مولانا الشيخ عبد القادر الجيلاني، الشيخ محمد بن عبد الكريم السمن المدني، الشيخ محمد راشد بن عبد الكلام البنجري، الشيخ قشبان أنوار بن هادي اسماعيل البنجري، شيخنا العربي الشيخ محمد زين بن عبد الغني مصنف هذا الكتاب، أن الله الشيخ برحمة وغفره وعلي درجات في الجنة، ينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم وخصوصياتهم وكراماتهم في الدين الدنيا والآخرة، وبنية أن الله يرزقنا وأهل بيت أجمعين توبة والمغفرة والتوفيق والهداية والاستقامة وحسن الخاتمة عند الموت في خير في العافية، وعلى هذه النيات وعن صف صالح حضرة النبي وأهل بيته الكرام. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا رب العالمين. بسم الله. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها، وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها، وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها، وعلى وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني yafqahu qawli. Puji dan syukur kita ucapkan kehadrat Allah Subhanahu wa taala. Di malam hari ini kembali kita diberinya taufik hidayah sehingga kita dapat menunaikan kewajiban. Tadinya sudah melaksanakan kewajiban salat maghrib berjamaah, dan sekarang kita teruskan menunaikan kewajiban menuntut ilmu agama.
Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala selalu menguatkan iman dan takwa kita, mengampuni semua dosa kita zahir dan batin. Mudah-mudahan mengabulkan hajat dan doa kita, memanjangkan umur kita sehat afiat dalam taat ibadah, diluaskan rizki kita yang halal dan barakah. Akhirnya kita husnul khatimah, masuk surga tanpa hisab. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam marilah kita haturkan keharibaan junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga beliau, sahabat, kerabat dan umatnya dahulu, sekarang hingga akhir zaman. Hadirin wal hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Qala al-musannif rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi fid dharain amin. Fasal zikir pada pagi dan sore. Qala Allah Ta'ala wadhkur rabbaka fi nafsika tadarru'an wa khifatan wa duna jahri minal qawl bil ghudwi wal asali wa la taqum minal ghafilin. Al-A'raf ayat 205. Wadhkur rabbaka fi nafsika, ingatlah oleh kalian kepada Tuhanmu dalam diri kalian sendiri. Tadarru'an, merasa rendah diri, wa khifatan, dan rasa takut. Nah, jadi di dalam zikir kita itu ada perasaan kita tadarru', rasa rendah diri kita terhadap kebesaran Allah. Karena kita tahu Allah itu besar, maka kita jadinya kecil. Kita melihat gunung Tugono, ya kan? Lalu kita bandingkan lawan diri kita, kada seapa-apanya sakanya diri kita dengan besarnya gunung. Dengan luasnya lautan itu kita di atas kapal, ternyata diri kita nih halus benar. Kapal nungguno tuh halus, apalagi kita nang buat di kapal. Apalagi kutub nang di atas kepala kita, begini ya halus lagi. Jadi sadarnya diri kita ini kecil, sadarnya diri kita ini hina, kalau kita mengenal Allah Ta'ala itu mulia dan Allah Ta'ala itu besar. Ya kan? Kenalilah dulu Allah Ta'ala itu, sidin itu luar biasa. Buktinya, dalilnya Allah Ta'ala besar, maka ciptaannya itu besar-besar juga. Ya kan? Mobil pengangkut barang itu apabila barangnya mau diangkat bono, pasti trennya itu bono juga. Ya mana? Kada sanggup mengangkat barang yang berat itu amun halus. Artinya gambarannya bahwa apabila ciptaannya itu besar, maka yang penciptanya itu besar juga. Bisakah kita membatasi angkasa raya ini? Amun dunia masih kalau dibatasi, ya Allah. Tapi yang angkasa raya ini adalah yang bisa membatasi sampai mana? Ya Allah. Artinya penciptanya itu lebih besar daripada itu. Dengan kita merasakan kebesaran Allah Ta'ala itu, lalu kita banding lawan kita, kada apa-apanya kita nih, ya Allah. Hanya tahu kita kecilnya diri kita ini, hinanya diri kita ini. Disinilah arti tadarru'an, kita merasa bahwa diri kita ini hina, benar rendah, benar dibandingkan dengan kemuliaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya kan?
Wafifatan, dan merasa takut kita ini. Takut apa? Takut kalau kita ini kada selamat dunia akhirat. Ya kan? Sudah kita lepas daripada maksiat, alhamdulillah. Lalu kita bawa dengan ibadah, takutan pulang. Ya kan? Kalau Allah Ta'ala kada menerima daripada ibadah kita. Tapi walaupun demikianlah, rasa takut itu hanya sekedar, ya kan, hanya sekedar jaga-jaga hati kita supaya kita ini jangan sombong, takabur, dan ujub. Ya kan, jaga-jaga nih. Dan karena kalau kada ada khauf itu seakan-akan kada bisa rem. Ya kan dalam agama itu ada dua sifat yang harus dalam diri kita. Ada roja, ada khauf. Roja itu gambaran gas dalam kendaraan, khauf itu gambaran rem. Jadi seimbang. Kadang-kadang kita bisa jadi laju, kadang-kadang kita merem kalau ada sesuatu hal. Ya kan? Nah, jadi seimbang nih. Wong kajuan gas terus bujur kau laka sampai, tapi sampai ke rumah sakit. Celaka. Kan ada seimbangan itu dah. Nah, jadi takut dalam ibadah itu bagus saja juga. Kalau kada terima, nah, tapi jangan didalami lah. Kalau kada terima kena, mau kada terima juga, kalau dosa beribadah, nah, tak salah pula. Ya kan? Artinya ini hanya kehati-hatian, sehingga aku jangan sembarangan menggawi, sehingga aku jangan dikotori dengan sifat-sifat yang tercela. Kalau kena Allah Ta'ala kada menerima, nah itu tuh, ya kan? Dan jadi ada dua hal ini dalam Al-Quran disuruh kita dalam zikir, dalam ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah, duna jahri minal qaul, jangan terlalu keras ketika berucapnya, berkuyak-kuyak kayak itu lah. Ya mana? Nah, tapi ini jangan kena jadi dalil pada boleh gomek. Ini dalilnya duna jahri minal qaul, jangan nyaring ketika mengucapkannya. Maksudnya itu nang berkuyak-kuyak nang kayak kehantuan kayak itu nah. Awan gomek ini kan orang kan nyaman mendengar jelas, nyaring menggimik. Kadang mendengar jamaah kena nyaman kau berjamaahan, beriringan kita, ya Allah, beribadahan, berzikir, berwirid dan lain sebagainya. Jadi kada apa-apa. Bil gudwi wal asali, di pagi hari dan di sore hari, wala takun minal ghafilin, janganlah kalian termasuk orang yang lupa atau lalai. Jadi antara zikir lawan lupa itu dua hal yang berbeda. Ya kan? Seberapa banyak kita ingat, seitulah sedikitnya kita lupa. Ya kan? Apabila kita anggap ingat itu 100%, maka lupanya berarti kada. Tapi mau ingatnya 60, berarti lupanya berapa? 40 itu berarti. Dan jadi kita inilah seberapa banyak kita ingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Latihan ingat ini yang paling berkesan dalam hati kita, yaitu di dalam sholat sembahyang. Ya kan? Dalam sembahyang inilah yang kita dahulukan, kita belajar meriyadhahkan, membiasakan untuk ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagusnya nang kaitan dalam sembahyang kita ini. Kan sembahyang itu istilahnya ba'astilah, lelah berwudu, kita membersihkan hadas kecil, mengambil baju nang suci kita, nang beradabnya pulang nang sesuai dengan ini adalah bajunya untuk ibadah. Ini pun lain kalau orang senam bajunya training, ya Allah, orang keperumahan bajunya
Ya nang tambah-tambah kan jadi masalahnya keumuman juga. Ya Allah, orang apa lagi? Nah orang sembahyang benahin juga seharusnya bajunya jangan sampai berasok. Nang agan keumuman di bawah sembahyang. Ya Allah, nang hendak olahraga bajunya di bawah sembahyang juga. Maksudnya sah aja Pak menurut fikih, tapi menurut tasawuf itu kurang pas menurut adab, ya kan? Menurut adab. Nah, ini sesuaikan. Ayo jarabah guru bahari mengkawa jangan bergambar aja sidin di belakang baju itu nah. Ya kan? Ada nang gambar naga, ya kan? Berputar-putar namanya. Jadi nang kawan di belakang nih di mana kepalanya aja. Cari kepalanya akhirnya. Mempengaruhi berarti kawan yang di belakang gara-gara baju sarung gambar sahanya paham cuma menurut adab kada pas, ya kan, kada pas gitu. Nah karena ini ibadah sembahyang. Nah jadi sembahyang ini biarlah riyadhah kita untuk zikir kepada Allah. Ini kita banyak pada pasal masalah zikir ini lah masalah sebenarnya. Nah ternyata lah yang paling berkesan untuk menumbuhkan memupuk daripada zikir kepada Allah itu sembahyang ya. Ujur-ujur kita sembahyang nih nah. Ya kan, sesuaikan dulu lawan syarat rukunnya. Nah setelah itu kita isi dengan ingat zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Sembahyang itu syarat rukunnya pas-pas dulu. Nang syarat rukun 13 tuh. Ya Allah. Rukun sembahyang nang 13 tuh nah. Ya kan? Itu pas-pas jangan sampai tak salah dulu. Nah nang 13 tadi ya kan? Kita urut nah sambil mengingat-ingat ya kan? Nang sembahyang kita nih pasca sudah belum kah? Ya kan? Nang 13 tadi nang pertama berdiri tegak. Nah, bagi yang kuat puasa. 2 takbiratul ihram. Yang ketiga niat beimbai itu dalam takbiratul ihram. Yang keempat baca al-Fatihah. Yang kelima ruku. 6 i'tidal. 7 sujud. 8 duduk antara 2 sujud. Ya kan? 9 sujud belum lah. Sudah tadi. 9 duduk tahiyat akhir. Duduknya kan nerancak nang sebuting kita tinggal biar mahitung sudah 12 terus nah sakanya sebuting itu tinggal duduk tahiyat akhir. Duduk pada tahiyat akhir itu rukun kan. Yang ke-10 tahiyat akhirnya. 11 sholawat kepada Nabi. 12 salam. 13 tertib. Nah, jadi biarlah mengatakan rukun 13 ini berarti selain daripada yang 13 ini hukumnya sunat. Ya kan? Arti rukun apabila tertinggal kada sah sembahyangnya. Ya Allah, tapi kalau sunat, nah itu sahnya. Nah, tapi sunat itu terbagi 2 ulang. Ada sunat aba'ad. Apabila tertinggal maka sujud sahwi. Kalau hayat nah akan jadi masalah tak? Ada diimbas lawan sembahyang tadi. Nah, yang 13 tadi nah itu ingat akan dia. Yang kita apa namanya kita dalami dalam yang 13 ini nang rancak banyak nang tasalah itu nang ketiga itu niat nah. Niat dalam sembahyang itu lah syarat rukunnya atau rukun daripada niat itu hanya 3 aja. Nah ini kita ulang-ulang sedikit nah, supaya lebih nahap sembahyang kita sesuai dengan syariat. Niat itu rukunnya hanya 3. Qasad, ta'aruf, ta'yin. Qasad aku sholat. Ta'aruf fardu. Ta'yin nama sholatnya apa? Maghrib, isya, subuh, zuhur, asar.
Asal tiga ini ada dalam takbir Allahu Akbar, sah sudah. Ya kan? Sah sudah. Berarti aku sholat fardu isya, boleh sudah. Aku sholat fardu subuh, aku sholat fardu zuhur, aku sholat fardu asar, aku sholat fardu maghrib, sah sudah. Karena rukunnya sudah komplit. Nah, jadi bagusnya nang tiga ini lihayakan dulu. Ya kan, lihai. Kalau sudah lihai nang tiga ini, silakan hendak menambah nang sunatnya. Sunatnya 4. 1 rakaat, 2 menghadap kiblat, 3 adaan tunai, 4 lillahi ta'ala. Nah, nang 4 ini sunat. Jadi hendak digabung lah nang rukun lawan nang sunat, berarti itu 7 dikajal nih. Amun hahajaran orang sembahyang mengajal nang 7 ini, oh malih benar sembahyang kena. Ya kan? Malih benar kena. Nah, udah mau kena miong-miong. Ya kan? Nah, jadi amun lihai sudah nyelah nang fardu nih hanya tambah nang sunat. Jadi nah misalnya, takbir tadi kan, niat tadi kan dalam takbir. Takbir itu Allahu Akbar. Kita imbiaskan, ya kan? Imbiaskan aku sholat fardu maghrib, aku sholat fardu isya, itu sah sudah. Allah. Nah, imbias itu, nah inilah di dalam Ihya Ulumuddin Abah Guru memadahkan hakikat daripada niat itu adalah imbiasun nafsi, dorongan hati. Ya kan? Bukan hadisun nafsi, bukan bicaranya hati. Apa bedanya gurunya? Kalau hadisun nafsi itu kita orang awam terus hadisun nafsi masih kayak sengaja aku sembahyang fardu maghrib, masih ada nang kaitunya. Itu hadisun nafsi, cuma boleh. Amun nang paling harat ya dulu tuh di dalam Ihya Ulumuddin tadi tuh imbiasun nafsi, langsung geretek nang aku sholat fardu maghrib, itu sudah plok di hati. Lalu dulu sih dicontohkan kayak apa bisa cepat kayak itu guru, bisa aja sih dia. Jadi contohkan dulu, ambil bakul aja sih dia. Ambil bakul, isi cangkir, isi tisu, andaki kitab, andaki gaharu, andaki macam-macam. Nah, sudah terbuat di bakul itu semuaan, hanya angkat jasidin bakul tadi, tak angkat tu semuaan yang dalam bakul jasidin. Maisi itu iya nang lapos niat tenang. Usolli fardal maghribi salasa raka'atin ma'muman lillahi ta'ala. Nah, nang itu sudah ada betul, langsung takbir Allah, langsung hadirkan di hati nang plok itu nah. Kayak apa plok kayak itulah. Dihadirkan di hati nang itu cepat aja dia. Kalau itu makanya ada orang yang cepat takbir tuh, itu sudah hakikat niat itu sudah imbi'atsun nafsi. Nah, cuma inilah orang yang lihai sudah, bukannya kita nang lambat itu kada sahaja. Cuma tadi perbedaannya di situ. Kalau yang masih ada kisahnya huruf suaranya di hati, itu namanya hadisun nafsi. Kalau yang cepat tadi itu ngarannya imbi'atsun nafsi. Nah, cuma imbi'atsun nafsi ini bisa cepat kalau sudah lihai nang ini. Lihai akan dulu. Ya, orang lihai itu lah. Ngaranya gini lihai. Berpas tangan gitu aneh, maju gitu bisa. Ya Allah, yang sudah supir itu lihai, yang tingkuan tuh aja kan. Wah, nih mau benar. Apa supir tahi. Nyedihai sudah.
Cuma jangan kena lah kisah Allahu Akbar samanya kosong, nah kada berniat ngarannya itu salah itu. Ayo aja kita nang anu aja adalah hadis nafsi kan ya adalah cuma tadi nang 3 tadi tuh nah ya Allah kosong ta'aruf takyin boleh sudah. Aku sholat fardu maghrib, aku sholat fardu isya, aku sholat fardu subuh, itu sah sudah. Nah sudah lihai itu hanya tambahi 2 kan dulu rakaat lawan ta'alanya lah. Allah aku sembahyang fardu isya 4 rakaat karena Allah Ta'ala. Nah itu 2 nambahi sunat sudah ya kan. Lihai sudah itu tambahi belum. Allah aku sholat fardu maghrib 3 rakaat menghadap kiblat karena Allah Ta'ala 3 sudah. Sudah lihai tambahi 4 ya Allah aku sholat fardu maghrib 3 rakaat menghadap kiblat tunai karena Allah Ta'ala akbar. Itu mensorangan lah. Amun berjamaah tambahi imamannya makmumannya 8 berarti itu mensemuan. Nah, bisa-bisa melihai-lihai akan ya Allah. Nah, jadi yang penting 3 nah ini sudah terbuat di takbiratul ihram sah sudah sembahyang niat itu. Ya kan? Niat itu sah sudah. Kada bersengaja aku kah guru aja. Namun di parokunan tuh ada sengaja aku aja. Eta salah aja anak membuat sengaja aku boleh. Kada pengurus boleh juga asal kita sadar. Ya sengaja aku itu sadar artinya ya sadar aja kalau kada mega loh sembahyang. Artinya kita ini sadar sadar nah. Jadi among kada sengaja aku kan boleh karena sudah sadar. Nah orang bahari itu supaya aja tahu sengaja aku pulang. Among wajib sengaja aku lah habis orang Arab tuh yang kada datang sahnya berniat tahulah orang Arab sengaja aku. Ya Allah, jika sengaja aku tuh wajib dalam niat orang Arab, orang selain buat orang Banjar bisa ada sahnya sengaja. Ya Allah lah, orang selain Indonesia nih bisa ada denang kisah sengaja aku tuh kira-kira itu bahasa kita artinya sadar. Nah jadi itu apalagi biar masalah niatnya nyaman benar. Amun sembahyang sunat yang ada waktu itu nang wajib 2 aja kosot lawan takyin. Apa sembahyang sunat yang ada waktu? Qauliyah ba'diyah. Qauliyah ba'diyah itu kan ada waktunya. Maksudnya sebelum wajib qauliyah, sesudah wajib ba'diyah namanya. Nah itu ada waktu berarti itu yang wajib dalam niat itu 2 aja kosot lawan takyin. Fardunya ada. Berarti lah kita nih, ini qauliyah isya inilah mengajar. Seandainya dia berniat Allah aku sholat isya itu hukumnya jadi qauliyah. Seandainya itu aja adalah ini daripada ilmunya lah, jangan diubah-ubah. Nanti rancak tuh ditambahin qauliyah ba'diyah itu pas saja sudah. Ini cuma supaya tahu ternyata nang wajibnya itu hanya 2 di sembahyang sunat yang ada waktunya. Ya kan? Nah, berarti dengan kalimat Allah aku sholat isya itu berarti dihukumi qauliyah. Kalau kena indah sembahyang fardu, sembahyang ulang dia Allah aku sholat fardu isya. Fardunya adalah Allah aku sholat isya itu dihukumi ba'diyah isya. Kenapa itu kan jadi wajib lah? Wajibnya kan ada fardunya. Tadi kan fardu kan aku sholat fardu ada fardunya. Amun dibuang fardunya hukumnya jadi sunat. Sunatnya apa? Amun sebelum jadi qauliyah, amun sesudah jadi nah itu fikih lah. Amun nang biasa nih bang, Allah aku sembahyang sunat fardu, aku sembahyang sunat isya ba'diyah itu iya jujur sudah. Cuma nih dulu mana hukum mana deh. Artinya amun ini sudah pas saja sah sudah itu. Nah, pas saja sudah tuh yang ada tuh Allah aku sholat sunat, aku sholat apa aja usolli sunatan isya qauliyatan. Nah, aku sembahyang sunat isya qauliyah karena Ta'ala. Allah aku sembahyang sunat ditambahin sunat rancak lah. Nah
Nah itu bujur aja sudah, bujur aja. Cuma ini belum memadahkan hukum. Dua, sudahlah. Sembahyang sunat yang ada waktu itu ternyata dua aja, qasar dan ta'yin. Amun sembahyang sunat yang tidak ada waktu, sembahyang mutlak aja, itu nang rukunnya dalamnya qasar aja. Aku sembahyang itu jadi dah, aku sholat itu jadi dah. Misalnya sembahyang mutlak, nah itu niatnya usolli kayak itu aja. Allah, aku sembahyang aku sholat sah sudah. Ini daripada rukun kan, daripada rukun. Tapi nak kayak biasa, Allah aku sembahyang sholat mutlak 2 rakaat karena ta'ala. Nah itu ya sudah. Artinya terbuat di situ di rukun. Dan kayak pada jadi sembahyang itu ada 3. 1 sembahyang wajib, 2 sembahyang sunat yang ada waktunya, ya Allah. Ketiga, sembahyang sunat tanpa ada pembatasan waktu. Dan lah kada kait apa-apa mutlak namanya, itu hanya rukunnya qasar aja. Aku sholat sah sudah. Nah, tapi mau nak nambahin yang sunat-sunat tadi silahkan, kan jadi masalah rakaat nama sholat ya kan, itu kan jadi masalah. Nah, cuma rukunnya sudah tunai. Nah maksud ulun di sini, niat itu kada diberati dengan semua hal yang 8 tadi. Ya Allah, niat itu kada diberati dengan hal yang 8 banyak tadi kada. Mungkin ringkas dengan 3 itu aja sah sudah. Apalagi dengan mengajar nang sunat-sunat sehingga niat kita ini menjadi lawas dan terganggu. Baik ringkasnya sedikit, lihayakan nang rukun. Setelah itu silahkan hendak menambah yang sunnah. Nah langkah itu pikir kita. Nah 1 di rukun sholat. Yang kedua di sujud. Nah ini nang paten-patennya nang rancak tak palampang nih lah dalam sembahyang nih. Sujud itu wajib anggota 7 menyentuh lantai atau sejadah. Apakah anggota 7-nya itu apa? 1 dahi, 2, 3 telapak tangan, 4, 5 lutut, 6, 7 ujung batis. Itu wajib lengket di lantai atau sejadah atau apapun itu. Di antara nang 7 anggota tadi, sabuting nang jangan tahalang daripada benda yang ikut bergerak ketika sembahyang, yaitu dahi ini. Nih dahi ini kita wajib jangan tahalang daripada pasujudan. Kalau lakian berarti kopiah atau surban ini. Nah dahi itu nang mana ulang? Ya Allah, dahi itu nang mana? Ini nah mata haginya nah. Ada benjolan di dahi kita nih. Nah itu dahi. Ini di sini nah. Nah di bawah benjolan ini itu dahi namanya. Nah ini mata hagi. Mata hagi inilah yang wajib jangan terhalang apapun ketika kita sujud. Lakian misalnya kopiah, binian biasanya mukanna itu 4 bergeraknya. Apalagi mukanna panggalan tuh hati-hati lah, tadahulu tahurai lalu tersujudi mukanna itu kada sahang sembahyangnya. Kenapa? Berarti tahalang dahinya ke pasujudan. Kayak apa mun tahalang dulunya? Tarik. Ya kan? Tarik anunya tadi, mukana nang panggalan tadi supaya dahi kita jangan tahalang mukana kita. Tarik. Kada apa-apa lah pun bergerak ya. Jangankan bergerak sembahyang berjalannya boleh. Asal geraknya jangan 3 kali berturut-turut. Kayak tolak. Sok nih di muka kosong, boleh lah mengisi ke muka berjalan. Asal jalannya tuh selangkah stop, selangkah stop, selangkah stop. Boleh. Itu bergerak tuh sudah boleh. Apalagi hanya membujuri mukana tuh ya boleh hai. Artinya nang kada boleh itu gerak 3 kali berturut-turut.
Ya Allah. Nah, begitu pulang dibilang gerak apabila siku bergerak, batis lutut bergerak. Amun siku kada opat bergerak itu kada hitungan. Ya Allah, kalau nyamuk mengikut gatal banget, flok, kayak ini ya Allah. Ini siku kada bergerak berarti kada dihitung nih. Biar 100 kali biar yang lainnya, berarti opin getalan pada mana? Kadang 4 hitungan, tapi amun bergeraknya pian siku untuk bergerak data ini lah. Nah, ini dihitung amun 1, 2, 3, nah batal. 3 kali berturut-turut maka batal. Termasuk banyak itu sudah. Nah, jadi siku hati-hati jangan 4 bergerak aja. Ya kan? Nah, ini 4 bergerak nih jadi hitungan nih. Nah, jadi mukena tadi lah. Nah, ditarik sujud. Ya kan? Nah, masalah telapak tangan sunat hukumnya jangan tertutup. Nah, jadi hukumnya sunat. Arti sunat itu bukan sebagai penentu batal dan sahnya, tapi bagusnya tahu karena itu nah pembinian besurus supaya ya lah amun apa namanya mukananya berbalahan dan besurus kalau hendak mendapat pahala sunat. Amun kala-kala juga sudah yang penting dahi tadi ya kan yang harus kena daripada pasujudan. Disujudkan itulah dahi katakan jangan kepala. Ya ada orang ngomong kepala apa itu? Ya. Kepala dia kan orang mata hagi ini nah makanya sunat hidung dicium makan. Nah, tapi kesunatan lah bukan muntung lah hidung. Nah, hidung ini sunat mencium makan di masa jeda makannya. Apabila hidung dicium makan tuh pasti mata haginya kena. Ya Allah, amun karena pasti hidungnya kada kena ya tuh. Kepala disujudkan. Bukan muntung, amun muntung dicium makan. Orang Arab bapak tahan hidung. Hidung sunat aja Pak. Nah cuma tadi nyatakan dahi ini dahi, ayo jangan terkalang. Nah bilian biasanya lah tarik mukana tadi, nah musakhirat apa ngaranya dahi karena pasujudan. Nah ini bujurakan nah itu batis ketika sujud tadi jangan awang-awang gitu nah. Karena akan di bawah rantai itu. Nah itu anggota 7 adanya. Anggota 7 yang harus disujudkan di lantai, ya kan? Artinya ini menghadap, menyembah, membesarkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah kayak itu. Nah itu biasanya adalah menang lain itu insya Allah pas saja Bang. Ya Allah. Insya Allah pas saja Bang 2 itu dalam kancak ya kan. Bisa ada yang keliru dan lain sebagainya ya kan. Walaupun perlu juga kena dianyaki inilah. Nah cuma 2 rukun dulu niat dan pada sujud. Nah itu tadilah kisah zikir tadi. Ayo dalam sembahyang kita praktekkan secara syariat fikih pas. Nah secara hakikatnya kita isi dengan ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah wa qala ta'ala sebutin wa bi wasab apa nih wa qala ta'ala wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i syamsi wa qabla ghurubiha. Dan bertasbihlah engkau dengan memuji Tuhanmu sebelum terbit matahari dan sebelum tenggelam matahari ya. Jadi sebelum subuh dan namanya sesudah asar, maksudnya malam dan siang maksudnya itu kan. Wa qala ta'ala wasabbih bihamdi rabbika bil ashiyyi wal ibkar. Dan bertasbihlah engkau kepada Tuhanmu ya kan pada waktu sore dan pada waktu pagi. Ya, semuaan ini menyuruh kita ya,
hari ini ada dua aja, ada siang, ada malam. Ya Allah, ada terang, ada gelap. Nah, dalam waktu itulah kita disuruh bertasbih, berzikir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, latihan daripada zikirnya tadi, ya Allah, ya di dalam sembahyang. Ya kan? Dan paling bagusnya kalau sudah mantap dan bagus zikirnya, nah itu membawa daripada zikir di luar sembahyang. Ya kan? Di luar sembahyang akhirnya nang kaitan bagaimana kita lah sama-sama. Nah, ulun pribadi juga, ayo dalam sembahyang kita ini kita praktekkan zikir kita, ingat kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, itu gitulah. Mudah-mudahan kita semua diberi ilmu yang bermanfaat sehingga kita bisa mengamalkan. Mudah-mudahan kita semua kuat iman, takwa, qabul hajat dan doa, mati husnul khatimah, masuk surga tanpa hisab. Amin ya rabbal alamin. Wa salih wa ila hadratin nabi wa ahli baitihil kiramil fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. عليهم ولا الضالين آمين يا رب العالمين. أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله، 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 لا إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، سيدنا محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد، يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. الفاتحة. يا نعم يا نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أوصل واهدي وبلغ لك البيان سواء فرضنا وعملنا من أنواع خيرات هذا المجلس بفضلك وجودك وكرمك وإحسانك وفضلك وقوتك وقدرتك هدية واصلة ورحمة نازلة وصدقة تقبل. نقدم سبب ذلك نودي حضرة رسول الله صلى الله عليه وسلم سيد الأنبياء والمرسلين ولكل صحابة وقرابة من جميع الشهداء والصالحين جميع الأنبياء والأنبياء والمحدثين وقرابة المسألة سوفة المحققين والأولياء القوم أجمعين وثوابا مثل ثواب ذلك مع ذكرك وإحسانك خصوصا إلى أرواح مشايخنا ومعلمينا وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وأجدادنا وعمنا وعمتنا وخالنا وخالاتنا ولقرابتنا أجمعين وروح جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات اللهم الناس دائرة وذاكر لهم أوصل مثوابك من إليهم يا أرحم الراحمين. اللهم يا الله يا رحمن يا رحيم ببركاته اجعلنا وأهل بيتنا وذريتنا أجمعين من عبادك الصالحين ومن العلماء العاملين ومن الأولياء المتقين ومن الأولياء الشاكرين ومن السعداء المقبولين يا أرحم الراحمين.
اللهم ارزقنا وإياهم يا الله التوبة والمغفرة والتوفيق والهداية والاستقامة وحسن الخاتمة عند الموت وعلما نافعا وعملا صالحا مقبولا وقلبا خاشعا متواضعا ومحبة ومعرفة وشهادة وشفاء من كل مرض وطول الأمور في صحة وعافية وبطاعتك ورزقا حلالا واسعا يسر واسع برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا شافي الأضرار اشف مرضى saat ini binti Kaliu يا أرحم الراحمين اشف مرضاها شفاء عاجلا لا يغادر سقما بعدها ولا ألما وارزقها طول العمر في صحة كاملة وعافية كاملة وقوة تامة شفاء من الله إن شاء الله شفاء من الله إن شاء الله شفاء من الله إن شاء الله برحمتك يا أرحم الراحمين يا مولانا يا مجيب يا قادر يا توسلنا إليك بالحبيب تقضي حاجاتنا والمسلمين قريب سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله. Berdoa sama tahanan tadi taqabbalallahu minkum.